Lehoasha, so fast, I solo give out to a matakwane. I did to all the Famanasa. Kedibata Mosele, Namona, Hamaviking. I gave a thing, little and take a twice to Yamazera. Gidaga to Akagana. In a gate to Alabonta Demohare, gate to Alawana Soboleke. And a very Yakapaka, Mefasari Sagalemeti. You saw a Negrijamoto Hamaviking. Gibata go back to Yaya. Of it a mole and Tamara Sakanga Marana. Vitamol and Tamara Swat. How look about a test and swatting? The Regis Wanna Capurani. How can one get a kid of Massy? Masselo can Tagana draw. The Mojulam Fate, the Kumamo Popoto, the Sorrow, the Luciga Show, the Segilia Headless Casopong, Kiripata Mapones Ajabate Bargone. At the one of the Halaja to Amagana Wasaka to get against the Jeremosana Giriza. In a Gilega Ramasimu, Closa Sudin Ferema. Even the gay Pabusa Lehoasha, Masangana Waeso, Gadan Dota Musia, when I give one of us a result of the Holo, Gebono di Tamari de Tabo di Vede Fase, which is a woman Tangana Weso. Yara Gemona Melo, Havadi Zelaga Galamaka, Hebina Gatata, Hebina Hotel Holo, Donava Sangana Team Matakwa, Kesahola Lona General Alata Tabatello, Thaba, Ibirana Jalata Palamito. Anno to Giana, Kesena Solo, Kenegi Hana, Julia Thaba Sadiagao, Kebatalenga Jala Solo Gizua Matakwane, you home, Agiri Disitana Wapasega, Dinero Adi Jose, Unomana Homosa, Sibidani Divena Mokoto, they got you a good Hosigama. The Solo Agiri Zira Jutamo Coco, Okawa Hiko, Hitanya Loco, Hika Hitola Mogana Loasha, Yahika Hitopa. Makaleja Bina, Pasanyana, Wajibina Kale, Kibina Kata, Jamuko, Yamato, Pelotavato, Lehoasha, Namona, Wakanta Valley, Nawana Wapasaka, Moji, Tendu, Oko Hansa, Kosha, Lehoasha, Ohabala Pina, Habala Motama, Japan, Outama, Yoroka, Kupa Heti. Twana no go give on up against that follow one Wapasaka. I want to give you to a boga.
e bona ke bana ba hama vikeng ba moshangana wa ka didata ke bua ka motho a tshwane dipuleng a ke le jana ntate tota Lehoasha ke ikonga ke ikgantsha ka pina ke se ke binyane sa o betana mane a bega nna ngwana wa paseka mo ke leng teng ke nna kwa tatotela ga bane ya moshangana wa ka Ndebele ke sogola ke pisi kgaitsedi ya tholang ke malomapani ba shanyana ke moshana e mong a metlhage thata kududa matsatsane kwana go tio Thokoa le kwa matsatsane teng ka tlasa bogitsi a o finyane le sepogo ya tshamoa sentateng tota Lehoasha ke a tshamoa sethabeng ela e bitswang Thaba Thokoa thaba emela titsi ya dipula ke tswa pakeng tsa Thoni le fitšageng mo ke phelang teng ngwana wa paseka ga ke daga malaeta mona gauteng mabaneng nka tswa ka lena lekgalo Lehoasha ke fitša ke lo bona suane ya ka makgweng utlwa ba tsebage ba ka nthiba ka tseleng lekgale ga ke fitša ke apegenya Lehoasha ke a tega ke ba utlwisitse botlhoko maobane mona maobanyanenela ke bina sedi e bitswang Thaba Thokoa ke mo gona ke lembeleta ngwana wa paseka bobelete ba ka botsejwa ke bashangana ba amafikeng ba tseba ke na Lehoasha pasa luti ke otla ka leotofatse ke phame ke lebe godimo ke tshwana le sefofane sa jeteng ka le ba ikosela fiamo sa mawatleng fofane tsa ikopa tsa thujana ka mapeontweng thata ba ke pia sotlona makotse ka duetele metswang ke jikile bo maime bo mabope ke gotse ka lekwakola sekolo pata sa lewatle ke mo gona ke leng thata monna wa hamafikeng la o ka go ngwatla ka tlakotšhane tlho ya ka e buelela legwele a o ka go ngwatla mmomo tlakotšhane ka nna go bea dikotlwana a o ka ngwatla sefuba sa ka selela dikupu a o ka ngwatla sefuba sa ka selela dikupu ya beo le semakalle gobane ke ise ke tswa dikupu matueleng ke tswa ka goduma setlhaba se segolo sa jabapu ke tswa sekotšaneng kwana goduma tuturung ke tswa go finyane le sefeng a o kamela mabikeng a o tlhaela kwana ntate mosua ebile posa a o ka go ngwatla ka maetleng go se ka baetsa phoso tla bonkeanyakege ya pele mogena ka batsabogaše ya didata kwa Lehoasha le gašea le ikgantselela mafikeng o ka bona le go tseata se sehubedu o riana ka elela ditwebelela nka e twebe ya mogena wa Lehoasha eletsa wa ka o kisa magaši ya monate ke tshwege pele paka ga o ka bona leshodu le lela le letona di ka bokopela dinyamatsana batšhana ba ngatanga ke le matsatsane mona ke bua kana le tenna ke moshangana weso ke bua ka moshangana wa ka dibuka o lane le dibuka le Lehoasha ke majasamo ga o teng suela wela ntateng tota matakwana go kwa difasa monna ge dija goriana ga ke supa ka monana ya itetsa ga ke sheba ka matlho e ka nna tswa ya itholela ga se koriana e ka letswang ke mang le mang ena ke eletsang monna wa ka jabapu e tlang sekotlelang tematleng itirefonta ka bota ke ikiditswa batsamakešena ke khutša tshilong ke ka ikopakopanya matsana ke na le gore ke e tshwaka jalo ka ngwana wa lesea ke e pholla e utlwe monate le bontate ba Thaba ba utlwe monate makalletse le bana bankileng koriana Thabang ntate ka dikoriana motswa ka pitseng ga ona taba e bothile ka lekebanaeng ya lenyaka ya le phodisa Senta ya minyakwe ke duda le banna fela Senta ya minyakwe ke duda le banna fela Onyaga ona ge batatsa magele Senta ya minyakwe ke duda le banna fela bodi Senta ya minyakwe ke duda le banna fela Onyaga ona ge batatsa magele Senta ya minyakwe ke duda le banna fela ona ge batatsa magele Ika idila ge zena bopolana Ika idila ge zena bo mafi
Yele Thaba Ikai Gilageze na Modiwa Yele Thaba Yele Tanyale Vesiteri no wonder Delewa Ya Vida Tazadi Tanyale Vesiteri Ya Vida Tazadi Le Tanyale Vesiteri Ya Vida Tazadi Sanda ya minya kweje lule wana vala Sanda ya minya kweje lule wana vala Onyaga watata makale Sanda ya minya kweje lule wana vala Sanda ya minya kweje lule wana vala Onyaga watata makale Sanda ya minya kweje lule wana vala Donna jamo kharinya ne duparika ka se puginzuri mari tota ka tega mela twa ha efele ke batla go wetse ba ba ke tsena di fita peronya ka kwetena jele tampara ka motho a sitha kwa mathwabore go jele phakatsa ile mathwa ma bulela ka tau ke tonne mathwa ke shebidia e supana mafama ga ke be a kena ke mo ke wetsanga utia mafasanda de monyaso a fatsela mo tshwanele tsatseng go maboloka tira ka e botlokole khale le sotho soto se yebe ga kena ya ipotsana mmuso jelletse phate le jwa khwanna ke mai ba bona khotlontsho moleko tso re ntega mo ka matso o ntsaga mo mai bona mafama ga ke be a kena ntumelle Mokata segwa dibua ka rona banna ba khotlala go se Mokata ke sa bona Mokata go ke sa lata go yana e tshego mmo e tshego ka pelo tse botloko a banna ke ga pitseng ke na le potso wena ke so thole ka gabo o bona go yana e tshego jwa masoleng bua o bile tswa ke senwa madi eno wa matene gano gonna ke Mokata go thabela monna go tseba ka bojiji a go tsebe ka bole monna la di tswa bana ba batho bona ba itata ge ditse ba ntse ba ka maboloka ba ka jana wa mata go tholonna ke wa kanono ke na le potso wena o re ya gabe o bona ba jana ba eso ba tshwego jwang kanana o bana ba tshwagetse mmeta ba sa bolaya ke ba bona ka moya fela go ntate monyatlanna ke gaitsedi ya mmale pota maboloka pirena ka e botlokole gale ke bua le ena ka founu a matlho a ke mmone ka wa di latelela ha ke le matlatsane o ntse ngoto maboloka ke tile bora wa ha ke kena motseng wa ka rose ke bone le tsamaisa bo menemene ba jana ba eso wa motsa ka mabina ke bona le tsamadi di gatsaka a ke tsetegeni nya ga tolo ba jana ba eso ke tswa le phakatsa di le matlho a mabuderu ntate mosotho a fatsela dipakweng o mpidele go mo itse maboloka se be ka jaja ke le tshwere ke ngodi le ditenda de sia tsa kampo monisi ntate wa tebo matsapa gore go lwa ngo tshwere magumo o itse se be ka twella bana banana ha ile ba twella le khaleng ke be ka le twella di satane ke ba tsa be le matebe lo tsa matekano ke tenda ba bo sa di bula tele tata motamo ke ne ke na la go se dunya se tsaba ke nna fela le sotwa dinyana le batho ba mmuso ba ya se tsaba sa o tla tsaba sa pheta ka makgatwa ma ga go ka ga le sotwa ba bele ga tebelwa ga tebelwa o thogolo pela ga utleng ga tiane ke motho o tla bua dipatsaka ka o fela bala ba sitwa fela go nka mosadi go ba le dikobiana ga ke tsebe mo dikelle jwale la mmajwale ha ile ba setse le sotho bona ha ba tete go le khala le gona ke ntse ke bona go motho ga tlaisa dikhoge ntse re kilo batwa ha ba ne mbothata bo teng motho mo le mong ha bana le thaka ya hae nna ntwelleng ke bana le magomosha ha ba ga kana segweng ka tsela e tshwana le ditira e faga diwana le tega e faga tse di le solele lwana le solele ponisa le lwana le ponisa le leng ba ntana nkane hantle ha ke batho bua le tshano ke batla ho ipuela nnete fela hantle le sotho nna se ke tshaba o bona ha ke soka ba ke supa ka mafuleshe maga ke bona e gota metlhaena le metlhaena ke ipotsa ge jeletse mmala ba basotho ka go di a tseba gona ba go simogana Mokata sentse tse tlo bua le ga ga thabile le go bona go batla le betse basotho pele go gona ga le jeletseng le be le bua nnete go hantle batho bana ba dikoba ga ba ntse ke rona ba ntse ba utlwana hantle le la mabaka le tsang go ke tshabe go ya le sotho ke bona go kwa sefapano se tlhongwa ha ke tsebela o tlo thabiswa ngwana wa mang motho e mong le mong wa ikgadela gona o batla go buswa go tleng le fenna ke la ka ikgadela la go simogana Mokata ya ba bua le magana a mbusa a mbokanetse ka buswa ke mosotho di halwa le fatsela dipakweng ka buswa ke ntate kwete wa le fatsela ka taung
Kabusa jenda tele kaya wale fazela zoke kotanse matwa mavuberu ande yana ke motha kene ke supa batho bana ba bueng batho tse thata ke motha ba takala ba gagate anta na dia ya gozo fala e sale bana ba mafika ka ha ka mote ke bona botloko tsa ba atile o feta horoka Mariale mane sara go etanyela go twele bitsa magolo empa ga tse ba le lona ha le iketse banna hantle ka go le tsamale gona le ka nna la bolawa ha ba le go tele jano ha ke buinnete ke a phapa o ka mo go tselo mama tebele motseng wa ga bolawa ke banna ba mmuso ha le Terene na go simogana Mokata yona ba hana le ho e bona ke bona ba e kwetsa ka mafoga fa ke molomong ba sa ija ba batla beng ba di phakiki ba go tshwantshele dihoko ene ke ntse ke tlo e bua nnete motlhamedi bo eno e tshang kona beng ba di phakiki ba tlo tola masapo Chao bohloko se tsebe go ga se a koloi ho bana ha o kala o e ka dingwa o solelekisa batho ba gagata ha o ba bolaya ke a ipotsa metlhamedi bo eno ya rona e tshanyele e etseditsweng go gona ye mongwe tlo ya hamang go bona ha e sala qetela ha nna hiwa ka se family ho di maloma e khala kwana ho na tsejwa tsebale ke matona ha ele wena a bodise kgata yenyi e ke sa batelle ho e bolela sollo ya yenyi Kela tse tsa gona tso di diretse di tso wa kela bo futsana mane ke le di tsa mo futsana ha di wele fatshe e be go bana ngolo so sa go betse go mona o sotola tse tumanyana tsela tsa gona e se di shota ke kala go bona go motho ha ka palama sefofane ona na o sa tseba modimo ha o bona sa ga ka pala mmino a fama sa tsebe o letsa le sekupusa thaere ha tsebe katara ha tsebe koriana empa ha ga ta o ga ka di ithulele ke rapella motho a kwetse mfa mo badimo ba motho a sitse ba yo ga twa se taba lo bolla ke bona na o ka ya pa ga kubo a wa ka nna hana wa ditseng di ba ga di apa ga ke ma China gona o tlogega ke disu hey le teng ha ona bothata go le ke wa ha matikala ha ba ka ga pa ga dikhwetla tsa bentse ba lokile ante wala monyamane le khungule metseng ka dilepe ho bane le ke be le lata monna e mo mono ke batla o tsamaya yana bala ba itse ke bolotsole mo se seng le se seng le monsela ke batla mmeke a ditulong tsa matona Basotho nna ke na le sefofane ke tla le palamisa sefofane gona le go duelela e phese fofaneng ke a o fotolola mekuku ya ba itshukudi mo batho ba nentse ba itshametshamela bophelo le dipego tse le di thabisa Basotho ka ga gona ga ya badueledi ya bolawa le dibini tse nentse di bina di tlhabolola Basotho ka ga gona ga le tsona tsa bolawa ga ba le teng le go ke a pota o ka entata magadi ene nna ga ke madi a tse ke ga ga ke šwe motlha motho wa lefatshe ya gatang a le teng si wa tle wa ga sephapo mogala molitsi a sa tsotelleng go gona motho o ka dingwe thunya sa mmuso Komando a di gagada ka Lehoasha se go sa bufala Maria gota Komando a di gagada ka Lehoasha se go sa bufala Maria gota Ali wotenda Lehoasha ola tela mabaka Hari wotenda Lehoasha ola tela mabaka Hari wotenda Lehoasha ola tela mabaka Agiba Lehoasha sesade Onda de Lehoasha babije tating basebe marumo balage de Lehoasha Onda de Lehoasha babije tating basebe marumo balage de Lehoasha Onda de Lehoasha babije tating basebe marumo Komando al-Jagada ka Lehoasha Maria Wota Komando al-Jagada ka Lehoasha se go sa bufala Maria Wota Komando al-Jagada ka Lehoasha se go sa bufala Maria Wota Hari zabe ya mtele wotenda Lehoasha ola tela mabaka Hari wote ya mtele wotenda Lehoasha ola tela mabaka Komando hari tubola monna wa mafikeng Hari wota ka go segwa a ke le matatsane male ke na le bashanyana bana
mošangana wa ka maboloka ba ga bosa bane ya o ka le tsonyitiye ke tla tshwara tiri e dimolamo yo mogolo dikomando di tobole ka ba o tlele ka diomo re tshireletsa lekgotla la Terene ya Kgosimo kana Mokata re tshireletsa thate le ngwana wa Paseka ga re batle bašangana ba dikgwa tse ding a ba fita e be nene mantse ba ge ba ka diapa re eme matlatsane mona re eme ka madi a gona ngwana wa Paseka re ke ge ga setiswa ke bašanyana bana a ntse ke ge komando di tobole a so bane ke ka segele nna monna wa Mafikeng ke tla bina mona ke ipinele a ke bina mo kana Lehoasha e sile ke ge di tobole madi a gote segwagana lo se thagisa ka tlhogo ya motho yo potse sente le nyaga dinyama nkile ka etsa ka metlholotlholo ke ne ke fasa motho ka tegata ke mo fasa tlho mmola ka tegata nna monna wa Mafikeng ke ke na le mošanyana wa ka mmathato segwa se me utlwa se bohloko banna bana ba le ka ga segwa ba le gotla la Terene ya Kgosimo ka tadigope ke banna ba nang le boikelo a re sebetseng ka tata bašana ba eso a re daga malaeta mona Gauteng mabaneng ga o ka bona ke fanga ke le ka ga ditlhathe nna ke a etsa matsogo masoto a ke a kenya matsogo ka dinokeng ke a sebetsa ke a fufulelwa ntateng tota Lehoasha nna monna wa Mafikeng Gauteng mona ke itletsa ke a tlela bašanyana bana le go utlwang ba ntse ba go nyefenyefe ka lebitso la Thabang ba ntse ba bua ka Thabang le ena mogana Lehoasha ke bua ka monna wa ka Piseng moriana hae ga ke bua ka yona e ka ge ke a tsekiso Lehoasha ke tsekiswa ke banna ba mmuso empa ga ona taba Lehoasha ke ya moetse la baka ba ge ke ye balonteteka nna ke ke bela tlotse le mpona Lesotho ke lata ngwana ka Thabang ke lata ka moero ke latele mmaopolang ke tlo dula le bona ga malaeta mona Gauteng maboneng gobane batho ba mmuso ke ntse ke bona ba nkopeletse mathamo gana Lehoasha moriana e soto metlheng ena batho ge se gotela le di-TikTok ne ke sa tlamea go bua ka koriana ngwane so Thabang nna ke monna wa ka Piseng empa ga gona taba Lehoasha ke ya moetse metlha le matsatsi ke tla dula ke gapela nna ngwana wa Paseka ke polane tsa magaši a gopotsa ntwa ga eso ke borankumatebeleng ke twateng ke a tshethema malakabe mello ena e besitsweng ke e tlotse godimo ke tatetse kwana mo fataneng tsela dintseng difata le siametseng banna ba magabele a ke ge sothe moya mona magena ge a lwantshwa ke tswa Thaba le tšhodu kwana mo tlhakutsa teng di ngotsweng ka mafika fela e thulamisitswe bapita ka noka ke le ba kwana ya puthietsana ke ntse ke shebana le nomoge sa tshwaneng le yaka ga ke e thola ke tlo e besetsa mollo ke batla monga yona a tšhantsa bogata mona a ntsa ke ntate polane ke digopo ga di etsui ke kgotsa Terene ya Kgosimo ka taketsa ka mmabomo ga ke kgotse terenana e mona ya lona e mabidi a mabeke ge e senkeleleng e tegafagateng e sa itekanelang le mmolaetseng ngwana mmamogagitsane mote bannake mošanyana weso le dimodi mode molala ka borankuiseng la dibaneng ntate suatle wa tlhanya masoleng kitse wa kgelemela mise baeng re tle ge ithwana kele go dumellanang le tsola ka ke tle ke latlhela ke lwane goba ke D-junction ya tonnogo tsa mmaene ke baka kotsi topong sa topo tsa magoa le mabu go feta mono o ka nna fikela matsong a dibata po monna wa ka jabafu ntumedisetse masale po monna wa hatebedi ebe se di rindina kwa mogena dikete o ba kopho sena se kenang ka ga ke sa tšhaile go tswe bonteng bo bua ka nna di-facebookung ga ba bone ga ba bua ka nna ba itindelela mafeneta ga ba tlhokotla botola ba alodisa ntate justice Matipa po monna wa ka Tau ke a o dumedisa mogena mona mogena e ka ge ga phatsama ke a tšha e sebetsana le o tilifa baeti ga e sebetse ditlonnogong papadi ke tsa mogena nna le tlampona mmetšheng o tlang finale go batsang ditsuonyana e fitlhile kgolokgolo phapo ke alo motsatlhatlhwe mmagantholla seotsanyane se le mo e le gaufinyane sa nyatlha tsa toba le sedi se batlara go tswa sewerwa ke ga digopo ke tshwana le tshemedi ke tlhomathupeng ke gata digopa ke jena matse bonolo le botsadi go bele le matlhoni le a diampaka go baka ga sekgwadikuebile ga di sana ntlwananahe magabele modiarisakela ga ke le teng dikwatla se bua ka nna ke gatana le pina ke e ntse motswalela wa ka ga ke batle ditholetswa ke swa ka nna matokwane ke tsamai ke a dikwatla tse bong tlhatlha se maele tututla taba diputsi a di anwa metsi di borawa ke lenyoga matokwane ke ge ke die sephadi ke senapega ka swana ke gabentile o kwatisa matekatse
bana ba hanang ha Terene ja go se Mokata di gope Thaba ha wa ba wele ka pera 4-5 vision e gotse ha ke mampo ke se a ja hata ja khatha mo tsamang ka halla le go mwa ja Thaba kwa ja Lehoasha finish o itse ha ke feta ho bona ke ge banna ka ofela a shatang ke mmontsha ha ka tsangwe kwa dire masuku mola kwa bola fa ja ka na wa pa ka go le hale ka ga ja papa ke dukile ntwa mo kwa mo kwa yo utlwa jwanye sona di tsebe a ke ba ka ga ba Corona ke batla kgethollo ya mmala le kwana ha e se kutile ge di ya kwagata dikwata ga ke a ga e se matedi di swalwa ke hudanya koba ke ritise sebekeng ga o feta tsubala la phoko se ya balatla sa motho wa tlatlweng se balatle selo montshe se gubedi go dimathepu ha bo mokukutjaneng wa teng sa lesia ba bo monkwega motshwagateu wa tlhatlweng mogenangaka ke teng ja mene maoba mona o kwetse metsino keng ya mmante kwane mekudubete o emeletse boponlano ka go le mohasetona maolekana o kwetisa sesware mangwalo saene a nto a moyeng se fela se theowa sa le ba sebakeng sa le ka wena ke go beidethele diketlhwa ka karafo ya sethunya le dikura ba boraia ga o ba ipetotse mafokotsane ba fofa sebakeng metotane setse mona le ditiako ga ke bua ka wena e mongwe go tala ditirisa phako ya mošakane suelwa ke mohaka jalo o tsiba dintšhwa fa tsela tlatlwa mosiri wa boela fatse tšotlola Azigwale kibina magale Azigwale kibina magale kibina la tolo washani Raza bina seta Azigwale kibina magale Azigwale kibina magale le washani Raza bina seta Ye totolo ya goba Totolo ya goba Mokata hele banna Bale goba supera man Ye totolo ya goba Totolo ya goba Mokata hele banna Bale goba supera man Ashana ba so ba ni so mo mo so ya ne makale Azale ba ya ba era da yeno de le ba Ashana ba so ba ni so ya ne makale Azale ba ya ba ayeno de le ba Azigwale kibina magale lo Azigwale kibina magale kibina la tolo banna Raza bina seta Azigwale kibina magale wa Azigwale kibina magale kibina la tolo Raza bina seta Ye totolo ya goba Totolo ya goba Mokata hele banna Bale goba supera man Ye totolo ya goba Totolo ya goba Mokata hele Ashana ba so ba ni je mo moto dane makale Azale ba ya ba ni ayeno ba zele fase Ashana ba so ba ni je mo moto dane makale Azale ba ya ba ni ayeno ba zele fase Azigwale kibina makale Azigwale kibina makale kibina la tolo banna Azigwale kibina magale Azigwale kibina magale kibina la tolo banna Raza bina seta Ye totolo ya goba Totolo ya goba Mokata hele banna Bale goba supera man Ye totolo ya goba Totolo ya goba Mokata hele banna Bale goba supera man Ashana ba so ba ni zuto jane magale Ashana ba so ba ni zumo moto jane makale Ashana ba so ba tsele fatsa sale ba lega ba nyetswe go bane makale e bale lenga ke ntse ke ba bata ba ga ba ketwe go papa thotolo ya go makauta e re mona ke mpe ke le wetsa maya ke maboya le ta khutla e biano khutla ke ga taoletse tsa thapelo nka letsetsa pesa le maya le kgolo ha misetsa mo Jehova maya lona ya thapa lona ka o fela ba phelang lefatsheng lena sebeletsang Jehova ka nyakalo le tlhaise pela sefatla o sa e ka dipina le tsebe go bane Jehova o molemo wa bua o tlhola ka o sankae le botshepehi ha melekong le melekong
bashana ba eso itekole mo le teng le ka nna la shwela hole ke batla le tse dia we le shebele fadimele hole le la tlhele matloka o duma ditota ba ba kae ba seng ba ithobaletse mabiteng ke batla le jale nyaketha o bane tswekere ya le hlola ile la tloa mona le re sia le tsamaya sa tsebele le ba kae nna ke nkile molamu ke apara kobo ke ntse ke tlatsa kgosi Mokata digope Tlala ke kana go se Mokata ntwe ke tlatsitse le bashana ba eso bo fota wa ka ya bafu bo moshangana wa ka volene wa tlhabeng sa toka mojela ha o finyane le maethe o totwa wa se tlhatla mpesela motseng ke moduma se tlaba sa volene le bontate ntota mafifi sefako nna ke moshangana weso ha e sa le nna ke o hopola mogana ka utlwa ba go dipakwenkwana le dunya ditlotseng ditobola di fetlamisa batho botšhabela ke bone botšhabela e senyeile ka shekolena le ride wa tseba e se tshwana le mafeteng batho ba eso ba dula ba tetekwa sekitwa sa tadimuru wa bongata ke bone ha go tala motho ditsenye ke bua ka tadi ya botolang yo tila ka motsa wa letamonkwana ha o finyane le mabolo setitši walla bole batseng le ralaka habeng eme go tswa ya dipela gona teng motseng a mafikeng ke bua kwana me ke pelang teng ngwana wa Paseka moshangana weso mafota ntate kampo Chibomo ke eme le bashana ba thata ke eme le bo mogana Mokata ke eme le moshangana wa ka kokwane bashana ba ke eme le bo go tswa Thaba kwa matatsano kwana go ga itnolo kwa go bolla thota bashana ba solo a ja bitsa dipela le imamela hantle o tla bona bo matala ba ntsha ditsubelo ba bile ba ntsha di-baby tsa bo ba di mo makamagama ba ntse ba totoga bokwa di boela fatshe ba go bina ngwana wa Paseka moshangana tsanka ntebele letebele la modimo go lopokane le a ura le a selangela letebele le ola maoto le ola matsogo le soke senatala ke sa sengwenyama ke yana ngwana wa Paseka a bina o tabo bashangana ba tsitsinya ditlho ba ntse ba shaba kwana a ke ba shaba kwana a ba ntšhaba ke shaba kwana ngwana wa Paseka ba ntse ba bina fela wa mafikeng bashanyana ga ke bina mogana Lehoasha le tlo ntshabana ga ke shwele le tshabelo fetama ke patetsweng teng le bona ka ge ke tloa ke ga makwete ke opotsišimele kampo letsema ntate shanoshano kampo thagisi ke bua ka ngwana ntate Mohale moshangana wa motso wa mafikeng mmitswanyane ka go poa dikhobong ka utsa puma mosiu o boholo monyase motso wa motshwane le tapong ke bua ka motho a patetse pedimala ikomong ntate o tlanka selepe o tla moshangana se mo gaola tlho gola ke nna ja moshangana weso nna ja gaikedi ya ntho e sele ke bua ka moshangana mo gotswanyane ka sebopego moshanyana a o finyane le lefatshe o go lepita e nanabela ya o file a ka o tla motho a mo tipa fatshe ntate wa jane monna wa mafikeng ke o potse pakeng tsa palama le Thaba jija gona motseng wala wa lekena a botau kampo setsetse bashana ba eso ga ke eme le ka totloga makala ke tswa tlhabeng tsela tsaka masiteme ke binetsweng teng ngwana wa Paseka ke binetswe gona o duma setlhaba seo ke binetswe ga o finyane le ditafoleng he bontate ke a tshwatla mona he bontate ke tlo le thua he ke a thua kwete Lehoasha atuwe kwete Lehoasha tlhe monna oe ga ke le tsena ngwana wa Paseka ke setsibinyane sa o letanamane a bega sefela a se le tsebe a ke se bitse ke se siela matlai a masenya pina tsa batho ke bina ka thata ga ke bina o tla bona Lehoasha ke a inyama nka kobakoba ka pele ka tšhatšhara mogao wa bona bashana ba eso ba utlwile monate ke bua ka bashana ba ke emeng le bona le kgotlelela Terene ya kgosi Mokata ke kopantse mathalele le me ke dipa mokoko ke moshangana tshwanelwang ke dikafela ga o kampona ke apere ka semate nna ngwana wa Paseka di-identity tsa ka dintshwanetse ke bilane ke shapile dikate ke bilane ke agile fotapia a mosemogana Lehoasha ke motho wa potomane thata ke thata ke bothata ba pina bojwalo ga ke le teng
ha ke le teng ka ga dibini bashanyana ke phaka ditata go be ta go riana ka la manokotho di ba di opa holla tsa Mafikeng itla bonda ga bota ke di tswa ba tsa mashishina ke hopotse ngwana sommeja o tembola mo senai ha ele tha ona bola mo senai bashana ba Se pasela na Yalo gamte tuting Kamasiba Se pasela na Yalo gamte tuting Kamasiba Boy gekebe atuga Aboy gekebe atuga ya utimana Oda jebana Ugeze litigele wana Aboy gekebe atuga ya utimana Oda jebana Ugeze litigele wana Te pasela na Yalo gamte tuting Kamasiba Te pasela na Yalo gamte tuting Kamasiba Aboy gekebe atuga Aboy gekebe atuga ya utimana Oda jebana Ugeze litigele wana Aboy gekebe atuga ya utimana Oda jebana Ugeze litigele wana Se pasela zawa Yalo gamte tuting Amasiba Se pasela na Yalo gamte tuting Amasiba Boy gekebe atuga Njeo kabona emata mokana Lehoasha emata ka udumalisa te dimantwana ya yona e kamata e pupusela ka mapheo ya fitla e tla e khile metsi ya khile ka mapheo ke mo e sintisa mmadinyana ya yona ke tshwana le yona kwa Lehoasha e bidane ha emata ya sibita e mata ka lebelo le leholo e ka sia sekuta ka mpa setututu e mata ka udumadi thota go le bobe o setsenana le kgabu dituka ka malakabe ke mo ntseng e mata ipata ka setlatla hanyanyana e ema hanyanyana e melalela kabe ke bua nnete a ke re mtse ha e fofe matafatse modise o letse ka taga kutlwa monate o letsa ka taga kutlwa monate ke mo ke ntse ke thoma bokapi nka khikanya koru nna monna wa ka ja bafu motho a sepolane Benjamene ha ke batlo go tlwaelwa ilane nna ke batle matsidiso o na le bashanyana ba bampantse ba bua bogata ka phamela ene nna ke gate ntho e ntse ba e bua ba ntse ba ga di ba ditshele di ba ke sa thatsa mohloding wa phamela ke mo dula nna mo gana Lehoasha metsi ya ka mata dipogogo a theo sa le batla segotlwana ka ntsi bashanyana ba bona tsela dikotlopong kwana ga se mohlodi o ka batšha le gale a le teng Ismaele ka mpoletsema nna ngwana wa ntate wa shishi moshanyana wa duma Thaba sela sa ka ja bafu ke motho wa belete haholo ke dangerous ngwana wa Paseka ke bothata ba pina bojwalo mo ke leng teng ke dula ke khikanya kodu ke mo bashana ba eso ba ntse mpa mphafa ke bua ka dibuka le polane ba ntse ba ga Lehoasha good and marvelous ntho tso di etsang di se mate haholo bashana ba eso ba tlholo dikgolo dikelello tsa bona dijwalo a ke ntse ntho tse ntla ba mmonele
ba ntse ba go Lehoasha ga ke ga o paka o so o swile ka tlamea go pake o ntse o phela ntho tse di etsang o duma lefatshe moshanyana wa ka Thabang nna ke monna wa ka Jabafu ke bua ka bana be ke ba tswetse le yana o matha jalo ka mtšhe a e tima mollo kgotla wa tsebang ka o tima ka dieta o tshese banna ebilane ke na le o tima ka mmage nna monna wa Mafikeng o potse ngwana ka mokwai ntate ngwatšhane wa Mafikeng kwete kwete nna ke ngwana wa Paseka o kobina o binela lesodi lena sedi ena na motho ena kutlwa emkena ke na le nako e telele ke o potse magweng mona ke o potse forojini ya tikwa maokeng gona teng kotisa Thaba ke gutla le bogasi ya bona gole ke le ka gasi ya kgale ke tla matlatsane mona ke lebela takefasitse magapadibakeng magana ka itse ke bina mona ke ba binela ke bua ka ntate gutlane kampa magutla motho a le gotla le legolo la Terene go se Mokata digope wa moshangana wa ka Bolene ntate duagi wa diphapweng ntate tlhagisa kampa letlhanya ke apere kobo e tlhatlha ke a ikgantsha kana ngwana wa Paseka ae nna sale teng wa Mafikeng Lehoasha ke le tsena ngwana wa Paseka nka tira o tetalaganyane kapatapo jalo ka motsonoko a laka tsa tlhope le tsa ndikuputsana maduela ke a tlhasa ke opotse motsong ngwana wa Mafikeng gona teng dikupung madueleng ke bua kwana bojwalane a bo mogo ka gole ba shangana ting ke bua ka bontate moya ba monga le bitso sekotšhe batho ba ke emeng le bo batho ba ntseng pampusa ba ge Lehoasha nka molamo o ikokotlele nka le baka ka tate ke tshwere fafatse ya ka nna monna wa Mafikeng ke ntse ke ba tshwatsa dikelello ke ba goba menagano bashanyana le tla dula le nduma masale ngwana mogadi ke bua ka ntate a fasammadigo ka bothata dieta tsae ke tse kguberu ebilane rutwama ka magapa masweu ke mo gopola ntaka lefamong thapa sene ya legotla la Terene mogana kwete ntate ka dimpa ka masibisele a itse ke tsamaya ka mo keno eue nna ngwana wa Paseka etlile ke tlhagitanya koru ke kopantse motloko ga ke toka mogana Lehoasha o tla ukwa sefuba sa ka se botloko gagolo nka tlatsa ntho tsa ditona ke gopotse banna ba thamo e sebe ke sebetsang le bona moshangana wa ka Maboloka ntate ka mabanta nna ke ka masibisele nke ke go je legwala ka le utlwa bashanyana ke go ka moshanyana o teng wa tolane motseng moshangana mo kutswanyana ka sebopego ke gopotse mogana Lehoasha kampa wa legotla la Terene ya go se Mokata digope mphe nna ke moshangana weso mpeng tšhelete ke lebe magweng ke batla lo kganna sedi ena ya Thaba ya ba ke kibela koloi Lehoasha ke a tsamaya ke le bajwane seba ke a Thabeng meaonye metelele ya dipolatse ke bua ka Vodacom me ke petseng teng kgala ke sa le moshanyana ke le pitaone ke ila ka dula teng mogana Lehoasha ke dula le moshangana wa ka Masai nkopane ya motho wa le tabela moshangana wa motsebua moisa huladi wa lefatshe la ka Jabafu mosile ka ngwana ka diata ke tswa pokano kwanana ga o finyane le mofubetswana nka tswa ka lekgalo le la gapalole ke lebe matlhonyeng ke opotse moshangana o telela sa le diseleng ke bua ka Pakwa monga lebitso kgokola o duma setlhabano kenyela ya ka legato le banna jale mona ke mo mona banna mo ditafoleng bona bana ba ntate mogedi Thaba jitjantla fatla dintso enta ke tshepa ka bothata Thaba eso a se le Thaba o ka e halala ka matlho fela setlhaba se le jalo se jege banna ba thata ko moshangana wa ka Tello ntate kampo se buela moshangana wa ka Dibata ke bua ka ntate a bolelang motho ke mosile ona Jabafu mora ena thodi ba thata motho wa mona didibaneng ka tlase o motse motho a shepa thanakanta ya dientse o pata exhibit o ba o kwala ta se senyane o tla sala o tseletso bana ba masea ke bua ka motho